Ena kau tani kina baleta qori na loloma levu ni Kalou. Haleluya, vakavina Turaga, keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma. Ena mataka vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Turaga, e rauti keimami na nomuni loloma. Haleluya, vinaka vakalevu Turaga. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu kei na nomuni. Haleluya. Sa oti nomu vakavinavinaka. Cavuraka mada ga na veiyalo cala, so na ka. Iko lako curuma, iko raica, iko vakatusa. Haleluya. Kaya vei keda na iVola Tabu, kevaka ko vakatusa, sa yalodina ka yalododonu. Me bokoca, me vakatusa. Haleluya. Masu mada ga, kerea mada ga na nona veivakabulai na Kalou, na veivosoti ena siga nikua. Haleluya. Kaya vei keda na iVola Tabu, kevaka iko sa vakatusa, sa yalodina ka yalododonu, me bokoca, me vakasavasavataka. Vakatusa mada ga na siga nikua. Turaga, keimami duri ena nomuni serau, me keimami mai declare-taka ni kemuni na Kalou rawata na ka kece ga. Turaga, ni vosoti keimami, ni lomani keimami, ni vukei keimami, ni vakaukauwati keimami. Turaga, na siga nikua, Tamaqu, me laveti, me rokovi na Tui ni tui, na Turaga ni veituraga. O koya sa liu sara ka muri sara tale ga. Na Alifa kei na Omeka, Tamaqu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Au sureti iko na wekaqu. Matai mada ga ni ulutaga vei keda na siga nikua. Vakavinavinakataka mada ga na bula ni veiliutaki, na bula ni qase levu, na bula ni radini qase levu, na nodratou bula na gone na siga nikua. Na nodratou vakaio, na nodratou vunau vakadodonu, na nodratou lako vakadodonu. E veisau kina o Viti na siga nikua. Lelevu na tamata era veisau. Haleluya. Vakavinavinakataka mada ga na nodrau bula. Haleluya, na siga nikua. E kacivi iratou tiko na Kalou. Haleluya, me domo koula kei Viti na siga nikua. Haleluya, me vunautaki vakadodonu na vosa ni Kalou. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua. Keimami masu. Turaga, ni qai bless-taka na bula ni qase levu, na vuvale vaqase levu, Turaga. Na bula nei Aunty Rai, na vanua ratou na duri kina, Turaga. Me na dewadewa ni nomuni vosa, Turaga, na Facebook. Noqu Turaga, ena Mai TV. Ena veivanua ena curu yani kina, Turaga. Au masu na Kalou ni na vakayaco ka, Turaga. Veilumuti, Turaga. Me rai na mataboko, me rogo na didivara. O ira sega ni kilai kemuni, me ra kilai kemuni. Me vakarokorokotaki na yacamuni, Turaga, na siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ratou bula na gone. Na bula nei Kula, i Light Sofia, Turaga. Keimami sa masulaka na bula nei Rosi, Turaga. Vinaka vakalevu na siga nikua. Turaga, keimami masu na nodratou veivuvale, Pastor Henry, noqu Turaga, Waqa Vakatoga, na bula nei Nati, Turaga. Keimami masu na Kalou ni na vakayaco ka, nodratou bula na gone. Tamaqu, ubiraki iratou ena nomuni dra na siga vinaka nikua. Haleluya, Jisu. Vakacokocokotaka ga na Kalou na mataka vinaka nikua. Karua ga ni ulutaga vei kedaru, daru cabora mada ga na nodaru matanitu lomani o Viti. Kena veiliutaki, na bula ni President, bula ni Prime Minister. Cabora mada ga vua na Kalou na Cabinet Ministers na siga vinaka nikua. Lako curumi tiko na dredre na gauna ni lakolako oqo. E sa rauta vinaka ga na siga nikua na masu. Ena siga vinaka nikua, cabora mada ga na nodra bula. Kia vua na Kalou na vuvale, na vanua o Viti. Ki vua na Kalou na mataka vinaka nikua. Kena vanua, na kena soqosoqo lotu. Tiki ni yago i Jisu Karisito, nodaru matanitu. President, Prime Minister, na vuvale. Ena siga vinaka nikua. Kaya na iVola Tabu, sa kalougata na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova. Kena mataqali sa digitaka o koya me nona ivotavota. Ke ko sa qai yaco mai, kua ni o veiraiyaki. Vanua ga o dabe duri tu kina. Cabora mai nomu masu. Na dredre, na tavutu, na tao. E sa rauta vinaka ga na Kalou o Jiova. Ena mataka vinaka nikua. Cabora mai na vuvale ena siga vinaka nikua. Ena loma ni matanitu lomani o Viti. Vei ira kei na veiliutaki. Ena loma ni vanua, levu ni rorogo, levu na yavavala. Io, e nona tiko na ilakolako na Kalou. E nona na yalo kece ga. Kakua e nona na yalo ni qase. E yalo na nona, na yalo ni ratu, ni bulou. E nona tiko na Kalou. O iko na vanua, na vanua, mo vakarorogo na domo i Jiova. Turaga ni yavusa, turaga ni mataqali. 14 na yasana na noda vanua lomani o Viti. Matanitu e tolu. Burebasaga, Tovata kei na Kubuna. Cabora mai vua na Kalou. Veikabani ni siga vinaka nikua. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni neimami matanitu lomani, neimami vanua o Viti vei kemuni. O Viti ena bula ga vei kemuni. Na dredre, na tavutu, sega na cakacaka ni siga vinaka nikua. Sa rauti kemuni ga ena otioti ni gauna oqo. Cabora mada ga mai na lotu yago i Jisu Karisito. Nodra bula na qase levu, lotu Wesele, All Nation na siga vinaka nikua. Lotu Katolika se Ekalesia Seventh Day na siga vinaka nikua. Cabora mai na siga vinaka nikua vei iratou na All Nation. AOG, na vei Penitiko. Sa gauna oqo meda cakacaka vata. Kaya na vosa ni Kalou, ni da duavata, when there is unity, then God will command blessing. Ena siga vinaka nikua, cabora tale ga mai na siga vinaka nikua. Ulutaga ena siga vinaka nikua, cabo tiko vei kedatou ena mataka vinaka nikua. Turaga, au sa vakatabuya na vanua, na lotu ki vei kemuni. Dredre era lako curuma tu na cauravou, goneyalewa. Kawa kei Viti, me kawa ni rerevaki kemuni, kawa ni tukuna kosipeli. Baleta na bula tiko ga na nomuni vosa. Au sa nanuma na nodra bula ki vei kemuni ena siga mataka vinaka nikua. Otioti mada ga ni ulutaga vei keda na siga levu nikua. Masulaka mada ga na soqoni vinaka oqo. Cabora vua na Kalou na ilumu. Kerea vua na Turaga na Yalo Tabu ni Kalou me na toso ena soqoni oqo vei ira na sarasara mai, vei ira na live mai, na vanua era vakarorogo mai kina, mai yasayasa vaka-Ra, era vakarorogo mai Vanua Levu, vei ira biuta vakatikitiki nodra aua ni vakasigalevu, me ra nanamaki mai na program oqo ena veiofisi. Wili tale ga kina vei keda eda vakarorogo tiko ena siga levu nikua ena Ark of Hope. Masulaka, kerea vua na Kalou na ilumu ni vosa ni Kalou, na rogo, na tukuni yalo, ka kece na vakayacori. Cavuraki na veiyalo cala, na yalo sega ni vakalou. Eda lako mai muri keda tu mai eso na veimataqali yalo. Ka dredre mo ciqoma kina na vosa ni Kalou ni dau lutu. Kerea vua na Turaga me solia vei iko na yalo galala, yalo nanamaki, yalo ciqociqo. Haleluya. Vakarautaki na mata ni yalo, namaka mai na vosa ni Kalou. Me na lutu na vosa ni Kalou nikua. Ka kece na vakayacori me vua e 30, vua e 60, vua e 100 eso. Koya e tauvimate ena bula, koya e lako mai na lomatarotaro, saumi na vakatataro. Koya e lako tu mai na leqa, sotavi. Koya e lako mai ena vakasaqara, vakayaco ka ko lomalagi ena siga levu nikua. O, vinaka vakalevu Turaga. Lord, we thank you for your power. We thank you, Lord, for your anointing. Hallelujah. Your Holy Spirit will move mightily in this place. For those that be watching, for those that are tuning in live, wherever they are, in their workplace, every office. O, era biuta nodra aua ni vakasigalevu me ra dabe, veitutu ni sala, vodo motoka, vei keimami vakarorogo eke, vei ira takoso, era tavali. O, sa masu na neimami Kalou, me vei keimami na vakaivotavota na ka ko ni na vakarautaka ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu ni cegu mai na soqoni oqo. Vinaka vakalevu Turaga nomuni Yalo Tabu ena toso, ena yavala, ena veivakavotuya, ena veika e dina, e dodonu, e savasava. Vinaka vakalevu na tukuni yalo. Vinaka vakalevu na ka kece. Mona livaliva vei iratou na media. Au sa masu na Kalou, ena makare se na rorogo, ena rairai vinaka na yaloyalo era sara tu mai, o ira vakarorogo tiko mai sa na kadua. Vinaka vakalevu Turaga na siga levu nikua. Ni ceguva na soqoni oqo. Ni ceguva na soqoni oqo me vakayalo ka vakaidina Turaga. Vinaka vakalevu sa cavuraki na veiyalo cala, na veiyalo velavela, veiyalo vakatani, yalo ni tawa vakabauta, na lomalomarua, yalo lailai, yalo ni veidusi, yalo ni veilari. Sa vakaroti ena yaca i Jisu ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni toso na neimami Kalou. Sotavi na bula vakayadua era lako mai. Baleta ni siga levu nikua, wawa vakasigalevu ena tuberi e dua na yalo, vaqati kina e dua na bula, me tubu ga na nona bula vakayalo ni lako vata kei kemuni, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka, vukumuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni. Vakasoso mada ga vua na Turaga ena siga levu nikua. Lava tale vakadua na liga matau, kidavaka tale vakadua e Yalo Tabu levu ni Kalou. Cavuta mai cake, rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Vakasosotakataka na Yalo Tabu ni Kalou. Haleluya. Bera ni sureti iratou na matasere, veikidavaki tiko vei keda, kidavaka tiko na bula ni turaga na qase levu. Haleluya. Radini qase levu na nodratou bula na gone. Vakasoso mada ga vua na Turaga se keimami sa kidavaka na nomuni bula. Yaca talei, yaca mana, yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na nomuni bula. Ni soli tiko na kaukauwa, soli tiko na qaqa. Sa na masu tiko ni soqosoqo lotu kei ira vakarorogo tiko mai, ni na vakalevutaka tiko na Kalou na kaukauwa, vakalevutaka tiko na vuku. Rai yawa, rai votu, rai matua, rai vakayalo. Me bula na tamata, me lesu vua na Kalou. Vakasoso mada ga kina vua na Turaga. Vei keda, keda vakarorogo tiko, vei keda sema tiko mai, sa vakabula tiko yani, kidavaka tiko na noda bula. Yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Haleluya. Lululu mada ga vei iko toka yasamu, vacu ga vua, qai tukuna vei iko, au sa kidavaki iko ena yaca i Jisu. Dua vei keda na italatala ni sere ena siga vinaka nikua. Marautaka mai na Kalou ni bera ni da rogoca tiko na matanitu ni yalo ena siga levu nikua. Ko ia vei Jiova. Haleluya. Mai, marautaka mai na Kalou. Sere. Mai, rekitaka na Kalou. Vakavinavinakataki koya. Sa dodonu. Haleluya. Lave. Vakavinavinakataki koya. Sere. Haleluya. Tala. Mai, vinaka, vinaka. Laveti koya ka kere. Haleluya. Laveta cake. Laveta cake. Vakavinavinakataki koya. Sere. O, kaila. Hallelujah. Let us praise him. Hallelujah. Ka kere na cegurau. Lave, laveta cake. Laveta cake. Nona cecere. Sere. Hallelujah. O, kaila. Ka kece ga e cegu rawa. Ia vei Jiova. Aleluya. Kena iotioti, laveta cake. Laveta cake. O. Laveta cake na yacana. Vakavinavinaka. Ka vakavinavinaka. Sere. O, kaila, kaila, kaila. Aleluya. E vakavinavinaka. Na veika e cegu rawa. Ko Jiova, ia ko Jiova, me laveti. Vakasusu mada ga vua na Turaga. Haleluya, rawa ni taura sobu tale mai dabedabe. Ena siga levu nikua, niu na kidavaka sara tiko na matanitu ni yaloqu vei keda. Associate Senior Pastor, Apenisa Momolevu. Cavutu mai na koro ko Yasawa, i Rara. Cakacaka tiko vakaovisa, veiqaravi tiko na Rairai Waqa Zone. Vakasoso mada ga vua na Turaga, da kidavaka tiko na nona bula. Me na vakatusa na vinaka ni Kalou, nona bula, nona matavuvale. Emeni. Duri nikua vakavinavinakataka na Turaga na Yalo Tabu ni solia vei au na icegu ni bula. Rawa ni duri tale na mataka ni siga nidai. Vakavinavinakataka na yakavi nikua na bula ni veiliutaki na soqosoqo lotu vinaka oqo, bula ni qase levu, radini qase levu ni matavuvale. Ko ni vakatara mai duri na mataka nikua me tukuna na vinaka ni Kalou ki na bula, ki na loma ni matavuvale. Vakavinavinaka tale ga na mataka nikua na nodratou bula na veitinani na mataka nikua, ena mataka nikua na nodratou dau veitokoni tiko na noqu bula ena mataka ni siga nidai. O na mataka nikua na yakavi nikua na tekivutaka noqu tu ni yalo na Isikeli na wase 16 tikina e 5, ka vaqo na vosa ni Kalou. Sa sega ni dau lomani iko, se yalovinaka vei iko vaka oqo, se caka vinaka vaka oqo, ni ko a biu tani kina bili ni koro, ni ko a sucu, ni ko a vakasilataki. Au duri tiko oqo dua na gauna e dau biliraki, se ni kauwaitaki. Au sega ni kila na cava na susu ena yakavi nikua, ena yakavi nikua. Vakatama, vakatina. Au kila na mataka ni, au kila na yakavi nikua na mataka nikua, noqu tubutubu se, au se kalasi tolu sa mate na marama na tinaqu. Noqu cakacaka na bula wavoki tiko na veigauna kece, bula vakararavi. Ena yakavi nikua. Veigauna kece au dau sotava na dredre, dua na dua tu ga noqu qaqa ni masu. Turaga, kevaka o ni kila ni sega ni dua na kequ yaga ni dela ni vuravura oqo, vinaka cake mo ni kauti au laivi. Niu sa rai na yasana mawi, au rai na yasana matau. Ena, sa sega ni dua noqu inuinui, sa sega ni dua noqu drodro. Baleta levu na gauna au rogo tu ga na vosa, levu na gauna kana tu ga ni mataqu. Yaco na gauna me tini koso kina na noqu vuli. 2019, 98, biubiu mai Lautoka, au lako mai Suva. Dua ga na flip flop, veicalati na ivava, dua ga na tarausese, dua ga na singileti. Lako mai me tu vakararavi vei dua na marama na tinaqu, tinaqu lailai. Lako mai tu kina, au qai mai tekivu cakacaka. Dua na cakacaka, dua na kabani, o ratou subcontract na City Council. O ratou sasamaki gaunisala. Veigauna kece na gauna ratou sasamaki tu gaunisala, tataviraki tu gaunisala. Kau benu wavoki, raiwai, raiwaqa. Qai dua noqu qaqa ni masu voli, vaka au tukuna mai kina. Turaga, kevaka o ni kila ni sega ni dua na kequ yaga, vinaka cake mo ni kauti au laivi. Vakavinavinaka na Kalou qo e solia na cakacaka qo na 2000. Yaco na gauna e vakamatavuvale kina. Au vakavinavinaka na mataka ni yakavi tiko qo ni solia dua na yalewa marama lotu me noqu lewe ni vale. Na gauna e vakamatavuvale kina, noqu lewe ni vale dau tukuna tiko ga vei au. Bau vinaka, dua na siga bau kauti kina taumada ga i valenilotu. Au qai vakadidivara tu ga na daligamu, vakaukauwa tu ga na yaloqu. Siga Tabu, davo mai moce, sega ni bau lako i lotu. Dua na gauna keitou raica tu ga mai na kabe, raica tu ga mai na uluvatu. Rogo tu na vosa ni Kalou mai na kabe, vakaukauwa tu ga na yaloqu. Dua, yaco na gauna keitou sa toki sara kina, keitou lai rent mai. Dua na vanua mai Vuiquwawa. 2009. Dua na yakavi ni Siga Tabu, donumaka na se caka tu na gym na lotu. Au tukuna vei rau na veitinani, dou lako yani, dou lako i lotu. Suka na lotu ena 8 na kaloko. Dou lako yani na post, na Super Point. Lako, suka na 11, dou qai lai lesu, dou qai lako vata mai. Na gauna ratou suka na lako i lotu na veitinani, au lako i cakacaka, na yakavi ni Siga Tabu. Na gauna rau yaco kina, oti na suka na lotu, rau yaco na post. Dabe sara na yakavi ni rau na veitinani, dua na makase, yabaki 3 na gone yalewa o Matelita. Rau dabe sara na post i tuba, rau dabe ga vaqo, sa vaqo noqu lewe ni vale. Iko ke tu tu i ke, sa mate nomu gone yalewa. Au raici koya, au tarogi koya, e vakacava, cava e mana tiko ya, dua na ka e kania, dua na ka e lutu, dua na ka e mana tiko ya. Qo na ka qai tukuna vei au na post, vei Suva Point na police post. Donumaka caka tiko na lotu, na gym. Da kila vinaka o ira na gone era dau qito. Taura tiko o koya na 20 na sede. Vaqi taura tiko o koya na 20 sede. Qai taura na 20 sede ya, qai tiloma, qai tawa nona icegu i ke. Tawa nona icegu i ke. Ena yakavi nikua, qai rai mai vua o koya sa nini tu na gone yalewa qo o Matelita. Qai vukici koya vaqo, vukici koya vaqo. Sa yali na lokamatana loaloa. Sa volivoli tu ga na matana. Qo na ka sa tukuna tu vei au. Au sa vakaraici koya. Qai tukuna o koya vei au ena yakavi nikua. Ena yakavi nikua. Oti ya sa tagi o koya, sa sega ni veirataki. O ratou rai mai na dauveiqaravi na lotu tu na gym, o ratou qai keveti koya cake, qai keveti koya dua na marama i ra. Donumaka, varavunau sara tu na tamata ni Kalou, dabe tiko na mataka ni siga edaidai. Nona keveti koya cake kina, lai masulaki koya na tamata ni Kalou. Qai tukuna vei koya na marama ni ra, vakaduri koya i ra. Na gauna vakaduri koya i ra kina na gone yalewa. Liu mai na kakana kei na siga levu ni Siga Tabu. E muri mai na 20 na sede. A laveta na ligaqu mai na police post mai Suva Point, au tukuna. Ka kece au dau tataleitaka. Na gauna oqo au sa biuta laivi. Na gauna oqo tou sa qarava kina na Kalou vinaka oqo. Ena yakavi nikua. Mai na siga ya ena yakavi nikua, keitou toso mai vakaveitamani ena yakavi nikua. Karua ni macawa, siga macawa tarava. Keitou lako vakaveitamani ena yakavi na gym, ena yakavi nikua. Au curu yani. Au qai sarava yani na kaukauwa ni vosa ni Kalou vua na tamata ni Kalou. Lako tu na vakavinavinaka na gym, na gym. Ena dua na malanivosa e lutu na tamata ni Kalou, tukuna o koya. Ena yakavi nikua. Katuba na dolava. E sega ni dua na tamata na sogota. Na malanivosa e tatu i ke vakarua ga e dua na ka, dua na ka e lauta i ke. E malumu na duruqu. Au sega ni, au qai vakaukauwataki au, voleka sara meu davo i ra. Au qai sarava na kaukauwa ni vosa ni, na ilumu na tamata ni Kalou na yakavi, na malanivosa ya. Au lako mai na yakavi tu na oti, au lako mai, dua ga na vava veicalati. Sega na isulu. Dua ga na tarausese, dua na sigileti. Na gauna oqo au sa mai vakaisulu. Keimami tu vakaraivola i Raiwai. Ena yakavi nikua. Takoso dua na dauvakabisinisi. Keitou sega ni veiwekani. Ena yakavi nikua. Ko dua tale na vakabauta. Ena mataka, ena siga. Qai tukuna o koya, lai tukuna vei iratou na veitinani, na veitamani, me ratou vaqara nodratou vale. Da kila vinaka na rental board. Ena liu yani ko ira i cake, era qai muri yani ko ira na file veicavacava tu. Veivosakitaka na vale keitou tu kina. Me yacova na gauna oqo, sauma o koya na kena deposit, na vale keitou tu kina, na gauna oqo na yakavi edai. Au via tukuna tiko na ka na vinaka ni Kalou na mataka ni siga edai, na yakavi edai. Au lako mai, mai tu vakararavi na yakavi edai. Ena yakavi nikua, au qai sarava na liga ni Kalou oqo, na veivakarautaki ena yakavi edai. Keitou tagica tiko na yakavi me dua na neitou vale, me tara na neitou vale, dua na qele. Na Kalou oqo e vakarautaka na qele, na yakavi nikua, me yacova mai na siga oqo na yakavi edai. Au duri nikua via bolea na yakavi, dua na bula na yakavi nikua. Ena yakavi ka dina ilakolako. Au sarava vakaveitamani na yakavi, nona veivakarautaki. Nona veimaroroi kei na neitou bula veitamani na yakavi edai. Kena ikarua ga na mataka nikua, nona veimaroroi na Kalou vinaka oqo na yakavi edai. Dua na siga na yakavi nikua, au lako na siteseni, au lesu mai, ena yakavi nikua. Ena yakavi nikua, meu lako mai, au mai vakasaqara dua na kuro raisi. Io se bera ena yakavi nikua, dua na gauna dau tiunitaka tu noqu talevoni. Me vaka ni dau vakadreti au na mataka lailai na gauna ni masumasu. Gauna ni masumasu. Yaco na gauna, sa sega ni rogo na yakavi nikua, sa sega ni rogo na domo ni talevoni, na alamu ni talevoni. Au sa dau rogoca tiko dua na domo ni sere. Domo ni sere oqo, au se bera ni rogoca vakadua na kena rogorogo vinaka. Sa dau vakadreti au tiko na veimataka lailai na gauna ni noqu masumasu. Ena yakavi edai. Au lako mai na siga ena yakavi nikua, vakasaqara na kuro raisi, au dabe toka. Oti au mani davo yani, au lutu noqu moce. Na gauna au lutu kina noqu moce ena yakavi nikua, au sa sega ni lako mai noqu vakanananu na raisi e saqa tiko. Na gauna moce kina au sa tekivu rogoca tale na domo ni sere au dau rogoca na mataka lailai. Na me dau vakadreti noqu masumasu, na siga levu ya sa tekivu vakadreti au tiko. Au tekivu rogoca, tekivu. Oti ya na yakavi, au sa rogoca tiko na yakavi, sa qai lako mai noqu vakanananu. Na kuro raisi e tu. E saqa tiko. Au duri mai ena yakavi nikua, na yakavi nikua, au lai raica na raisi, sa mamaca tu na raisi, sa bota vinaka. Ke au sega ni vakayadrati na siga, ke sega ni mai tu i ke, meu tukuna vinaka ni Kalou vinaka oqo. Ke sega ni vakayadrati na siga, ena yakavi nikua, ke sega ni raici iratou tale na noqu veitinani. Ke sega ni vakayadrati na siga ena yakavi nikua, ke sega ni kila na vanua ratou sa tu kina na veitinani oqo, na yakavi lakolako de sa, na yakavi na liga dau tukuna veisusu na yakavi nidai. Ia vakavinaka na mataka nikua, na yakavi nikua, ka na vosa ni Kalou, Jiova, au na vakararavi vei kemuni, kakua ni laivi au me vakamaduataki. Ena mataka nikua. Au duri nikua na yakavi, vakavinakataka na Kalou na yakavi nikua, nona veimaroroi, nona veivakaukauwataki, nona vanua ni cakacaka. Me yacova na yakavi ni siga edai. Ena yakavi nikua. Me tinia nikua na yakavi nikua, noqu tu ni yalo na yakavi nikua, na Jeremaia ena yakavi 17:7. Sa Kalou ga na tamata vakararavi vei Jiova, Kanuitaki Jiova ena yakavi nidai. Au vakalesu tale vua na cecere, na lagilagi me nona tu ga ena yakavi bou, mataka ni siga nidai. Vakasausauta mada ga na Kalou ena siga vinaka nikua, tukuni yalo bula, eda rogoca bula biliraki, bula tavutu, tao, susu vakaluveniyali. Na gauna e rogoca kina na vosa ni Kalou, sega ni veisau. Qai laveta na ligana o koya ni dua na 20 sede e tao ena tagitagi ni luvena. Haleluya, na siga nikua. Turaga kei na marama, au sa via bolei tiko na siga nikua. Ni o rogoca tiko ni veisau na wai mai waini, kakua ni guilecava. Ni o koya veisautaka tale na wai me dra, e veisau na ititoko me gata, ni kauwaitaka tiko e dua na bula. Kaya na Kalou vei Aisea, Aisea na kena wase e 1: Kevaka dou sa vakarorogo talairawarawa, dou na kania na vete ni vota, ia kevaka dou sa bese ka talaidredre, ena kani kemudou na iseleiwau. Ni sa cavuta na vosa kece ga oqo na gusu i Jiova. Au kidavaka tiko na ikarua ni tukuni yalo, ASP Vuate Taletawa, e cavutu mai na koro ko Vukavu, Naceva, ena yanuyanu mai Kadavu. Cakacaka tiko vaka ena dua na qaraji ena siga vinaka nikua, veiqaravi tale tu ga ena Nezin Zone. Au sa sureti keda, biuta vata mada ga na ligada ni da kidavaka tiko na nona bula ena siga levu vinaka nikua. Praise the Lord. Psalms 27:4. This is what the Lord says. Hallelujah. Ena yakavi siga nidai. One thing that I seek, this is what I desire, that I might dwell in the house of the Lord all days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to seek him in his temple. Before I testify the goodness of the Lord in my life, in my family, first of all, I thank the Holy Spirit to be here this beautiful morning, that I can still have the breath of life. I can still see properly. Hallelujah. For his guidance, for his love, his mercy over my life. And secondly, to the life of Qase Levu, na Redi ni Qase Levu. Hallelujah. For their teaching and the word of God, the Bible study, and the testimony that really encouraged my life and also changed my life from the life I was in before and up till today. I was not a very good person. I grew up in a settlement outside Nasinu called Tovata. I call that settlement to be my village because whole of my life I was in there. Though I was from Kadavu and I grew up in that area, Tovata. And I thank the Lord for changing my life from those years up till today. And I can witness the powerful of the word of God. Hallelujah. I'm standing here in 2007, I was planting kava in Vanua Levu. There was a job in Vanua Levu. We were constructing a wharf for Fiji Pine. Hallelujah. In Wairiki, this village near Nabouwalu. And we used to be billeting in the CMF compound. And one day, hallelujah, as we used to watch a movie in every afternoon and every evening. And that evening was very different from all the evening. That this Qase ni Lotu come around and he said, "I got a DVD here. Let us watch it." And it was Qase Levu preaching. It was evangelism in Nabouwalu. Hallelujah. I never, in my mind, I didn't know anything about New Methodist. I haven't heard about Qase Levu at that time. When I was sitting on the day, hallelujah, there were other colleagues who were sitting behind me. When the teaching was going on, it really penetrates into my life. Hallelujah. People were talking, hallelujah, against Qase Levu preaching. But for me, while I was sitting at the corner, I can still feel that something was coming from the mouth of a man of God. It was for me. Hallelujah, that day. I didn't knew that I'll be joining a New Methodist. Hallelujah. A few months later. And from then on, and I came over to Suva. Like every weekend, we have to come to Suva to visit our family, and we went back. And I was cultivating kava, hallelujah. I got 1,000 plants more, hallelujah, because they give us a piece of land. And those who persuaded me to plant kava was the pastors from other, I mean, from other churches, hallelujah, not the villages. And they told me, "You have to plant kava. The people see the land they give you, you plant kava." And they told me, "See, over here, when you plant kava, from one plant, you can get $300." From there, I was working out. Man, I can work, I can plant kava and buy my vehicle. Hallelujah. And I came over to Suva. Hallelujah. And I heard the man of God was preaching again. Hallelujah. And when I saw Qase Levu, I can say, "This is the very one I saw in the DVD." So I went and listened. Hallelujah. From that day, I leave kava. Hallelujah. From 1,000 plants, I left back in the village in Bua. And that day, I make a decision. Hallelujah. To turn away from kava and seek this God. Hallelujah. Because I was, from that day, I was still in the New Methodist, in the Methodist church, and I start to change my life. I start to leave cigarettes, alcohol, night clubbing, all those things that you know. Hallelujah. And one thing was hanging on to myself was kava. Hallelujah. Drinking kava. You heard that we I hail from the village of Kadavu, and we in Kadavu, like, if you turn away from kava, and that's, you know, that you will get a really good slap from your face. Hallelujah. And I did make a good decision to turn away from kava. Hallelujah. My family, hallelujah, for my relatives, even my neighborhood, hallelujah. People, they talk about me, they gossip, hallelujah, but I never turn back. Hallelujah. From then on up till today, hallelujah. I thank the Lord for the change in my life. Hallelujah. Even my Radini, when I came over that afternoon, I told her, and then that the message that I heard and the decision I made, and she said, "Why don't we harvest the kava?" Because that kava plant was almost to be harvested, just almost to be harvested. And she told me, "How about we wait for a while, let us harvest those kava, then we join the Methodist." And I said, "The decision I made, hallelujah, is not like between you, between me and men, hallelujah. The decision I made is between me and God, hallelujah. I have to honor the decision I made." And she told me, "I can leave you with the decision you made." And I said, "Whatever you can do, hallelujah. But I will never change my decision, hallelujah." And from there on, hallelujah, I can see the hands of God moving in my life, hallelujah, empowering me to move forward. E sega ni rawarawa, e sega ni na decision e cakava. Me yacova tiko mai nikua. I face mountains, I face difficulties, hallelujah. Up till today, my Radini left me, hallelujah. And it wasn't, for me, like people, they said, "Your Radini left you," and I said, "Yeah." She already mentioned it, hallelujah, when I made a decision, hallelujah. But I don't want to give a devil any handicap, hallelujah, to take me away from this presence of God. Because I can witness and I can feel that the change in my life, hallelujah, nothing in this world has ever done in my life, hallelujah. I would say it's so awesome, hallelujah. And today I thank Qase Levu and Radini Qase Levu for myself to be included in the business house, and also to the MDH, the Miracles Do Happen. On Monday I was there. It was so humble. For me, just few weeks ago, I've been called to be associated senior pastor in the Senior English Zone, and to be there with the senior pastors, hallelujah, during the Miracle Do Happens, I'll say I'm so humble. Because in 2017, I make a decision. There was an offer come over to me for me to go over to New Zealand. My brother say he's in New Zealand. They heard whatever happens to my marriage, and he said, "Brother, you can come over. We got jobs here." Hallelujah. Whoever won't able to, doesn't want to go and be there, and to be a New Zealander and to be in the island of the long white clouds. Amen. But Lord, hallelujah, the Holy Spirit crossed my path and doesn't allow to me to go. I did everything. My work permit came over, all the support letter from the company to work for, my medical clearance, police clearance, everything was ready. I was about to launch down here. Hallelujah. And I came over one day, hallelujah, as I grab hold of this, my launching thing, and I go down to, at the carrier stand at that time. I was standing there and asking the Lord to interfere. And somehow, my brother called me later, hallelujah, and he told me, "You have to wait, don't launch, because we are moving." He was in Hamilton, so we are going to Christchurch. So from there, and I went down to the Wailing Seawall and sit and ask the Lord, "Lord, what's your plan for me? This has happened. What's your next plan?" The Lord to speak to me and said, "Go and commit yourself." And ask where to start from. And he said, "Carrier stand." So I went to carrier stand every evening, every Saturday evening. Hallelujah. Go and help out the boys, putting up the marquees, tents. Hallelujah. And also to stay there in the night. Hallelujah. To be part of the security team and watch over the night. From 2017, it was almost before the global conference, I was there at the carrier stand. 2017, halfway through, 2018, 2019, 2020, all my Saturday, I'll be there, carrier stand. And I thank the Lord. And I thank the Lord, the heart that He gave me. One word that is to be come out from Qase Levu and Radini Qase Levu to say that whatever you're doing, try to be consistent. And I did it. I was not expecting something, hallelujah, in monetary or whatever, because I was doing it because the Lord told me to go and commit my life, hallelujah, in the things of God. I was not expecting to be here, hallelujah, as I'm standing today. Like yesterday, the Lord was burning me. I never see the roster, and The Lord was burning me, "Tomorrow you go down to the Akofo." And I said, "Yes, Lord, I will do it." "Tell your boss to excuse you from today and to be there at Akofo." Right. And later in the evening, and I saw the Viber, and I saw from Auntie Rusila, the Viber message of the roster for today. And I thank the Lord, hallelujah, for using my life. And from today, now you can see that carrier stand is no longer there. And now we are at the foreshore. It's already three Saturdays there at the foreshore. You know, it's windy, rainy, and you to be sitting there. It's very challenge. And I can say today, whatever keeps me moving is my love for God. Nothing else. It's all my love for God that keep me moving. And the word from Qase Levu really encouraged me to move on. Whatever circumstances, whatever the situation you will be facing, move on. Amen. Because I knew that my work, hallelujah, I was sitting on the day at the MDH and I was thinking, like, at my workplace, as I also heard that today that I'm working in the garage, I'll be under the truck. And during 11 o'clock to 12, I'll be praying the miracles to happen. And when they are praying there at the miracle, at the MDH, the My TV, I'll be praying underneath the truck. Not in my mind that one day I'll be sitting there. I'll be praying from underneath the truck with those talatala qase, whoever will be rostered there. And I sit back on that day and I think, the Lord is good. What He's been doing. And today I thank the Lord for choosing my life from the life that I was living, that the Lord never saw my failure. He never saw my who I am before. Hallelujah. As Qase Levu always says, that you are not defined by your past failures. You are not defined by whatever people say about you. You are defined by the word of God. Amen. Hallelujah. That you are the head and not the tail this beautiful morning. So I encourage us, hallelujah, for those of us that are sitting here, hallelujah. There must be a situation facing, hallelujah, in your life. Hallelujah. Keep moving. Hallelujah. Keep moving. Hallelujah. This beautiful day. Because, hallelujah, in the end of the day, hallelujah, this mighty God will meet you accordingly. Hallelujah. In this beautiful morning. I conclude this beautiful morning, Psalms 125:1 and 2. Those who believe in the Lord are like Mount Zion, they cannot be shaken, but endures forever. As the mountain surrounds Jerusalem, so as the Lord surrounds his people, both now and forevermore. I give him back the glory, the dominion, and the praises to be his and his alone. Haleluya. Vosota mada ga na Kalou. Tukuna yalo bula tiko o koya. Tei yaqona tiko, volitaki tiko na yaqona. Kavoro sara na vuvale. Joni 10:10 e kaya vei keda, sega ni lako mai na dau butako me butako ga, butakoca, ravuravu ka vakarusa. Kaya o Jisu na tikina 11, au sa lako yani me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. E rawa ke sa rawa vei talega, se rawa talega vei dua e sarasara mai. Ena siga vinaka, tukuni ga e ca, e ca. Ena siga vinaka, vinaka tiko ga vua na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vosota mada ga na Kalou ena mataka vinaka nikua. Sega vakadua ni na dua na gauna na tabaki mai na miracles do happen. Kalou sa tuvana oti tu. Kaya na vosa ni Kalou, matai ni Korinica 2:9. Sa vaka na ivola, sega na mata sa kunea, sega na daliga sa rogoca, sega ni curu rawa na loma ni tamata. Ka e vakarautaka na Kalou oqo vei ira ga sa lomani koya. Vuki mada vei koya sa maumau imatau. Lomana mada na Kalou na mataka vinaka nikua. Haleluya. Au kidavaka sara tiko na otioti ni tukuni yalo vei keda ena mataka vinaka nikua. Cavutu mai na loma ni koro mai Veikavu, Naceva, Kadavu. Cakacaka tiko na rental board ena mai Yasavara. E manidia tale tu ga ena rental board. E veiqaravi tiko mai Waiyavi zone ena mataka vinaka nikua. Mai Yasavara, biuta mada ga na ligada, daru kidavaka mada. Praise the Lord. God is good and all the time. Tukuna tiko na Same 37 tikina e 4. Ia mo rekitaki Jiova, ena qai solia koya vei iko. Ena qai solia vei iko ko koya na ka sa gadreva na yalomu. Taura na gauna vinaka oqo taumada, au vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga, dua tale na siga vinaka. Dau vakavotaki tale tu na bula. Rawa kina me mai duri tale tiko i Suva, ena vuku ni golegole mai na Yasavara na mataka ni siga nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka vua na Kalou. Au taura tale na gauna vinaka oqo, vakavinavinaka vakalevu vua na vei rau na veiliutaki, vua na noda qase levu, radini qase levu kei na matavuvale. Ena mataka ni siga vinaka nikua, ni bau vakabauti tu na bula. Mai masu tiko na mataka nikua ena MDH. Mai vakaitavi tale nikua ena siga levu vinaka edaidai. Sa ka levu na vakavinavinaka ena matavuvale veiliutaki. Au taura tale na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka vakalevu na matavuvale ratou tiko voli mai Lautoka. Ena vuku ni veitokoni ni kena qaravi tiko na cakacaka ni Turaga. Keitou se qai vou tiko ena toso. Se bera ni tolu na yabaki na neitou tiko i loma oqo. Vaka sa dau tukuni yalotaka oti, Sega tu na experience ni dauvunau, sega na experience ni talatala. Keirau kacivi tiko na yabaki sa oti me keirau talatala qase ni dua na zone mai Waiyavi, mai Lautoka. Au rokova, au doka kina na Turaga. Ka kece qo qai mai vulici ga i ke. Emeni. Ka kece qo e vou, ia au vakavinavinakataka na Turaga. Tiko na Kalou ko vakamatautaki keda na vanua eda tiko kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa tukuni yalotaka oti, au dua na dau vosataka na vunau ni yaqona. Sucu tu ga qo i Suva, susu i Suva, vuli i Suva, ka kece i Suva. Keitou mai vale, keitou dau gunu yaqona, keitou dau sigi dringi tale ga. Yaco i Lautoka, na ka ga yale e yaco tale tu ga i Lautoka. Sega ni dua na veisau. Veisau beka na kabani ni cakacaka, veisau beka na vanua keitou tiko kina. Io, na ka ga e caka tu i Suva, lai caka tale tiko i Lautoka. 2017, veisau kina na bula. Au rogoca kina dua na tukuni yalo mai Lautoka. Na gauna ya au se dau sevaka tu ga kina na vunautaki ni yaqona. Emeni. Ena mataka ni siga vinaka nikua, challenge taka tiko dua na bula. Kevaka e dua e dau vosa me baleta na yaqona, kevaka e dua e dau cata tu na vunau ni yaqona, dua tale ga duri tu qo, dau cata tale tu ga dua na gauna. Emeni. Au dau vosataka, sega ni taleitaka. Ia dua na gauna qai vosa kina vei au na Turaga, 2017, tiko kina mai Lautoka. Mai na 2017 tale ga au tekivu kina noqu cakacaka ena Public Rental Board mai na yasayasa vaka-Ra. Au rogoca dua na tukuni yalo qai kauta lesu ga vei au na vunau dau sevaka tu qo i Suva. Emeni. Na kena vunautaki na yaqona. E dua na ka e tukuni kina, e dua na ka e vakaraitaka ga vei au na Turaga. Au qai vakataroga na Turaga, au dua na dau soli bula. Emeni. Vanua kece ga e caka kina veivakalotutaki au tu kina, au soli bula. Ia niu lesu ga, ka ga dau caka tu lai caka tale. Ia na siga ya noqu sa duri tu na altar, au sa qai taro tu, Turaga, na cava mada o ni vinakata? Na cava mada meu cakava, na first step, na matanikalawa cava meu na cakava? Qai tukuna ga vei au na Turaga, na vunau ga iko sega ni dau taleitaka, vunau ni yaqona, vanua ga iko tekivu kina. Ia au noqu vale mai Lautoka, dua na vale tabarua. Na kena varada, e varada levu, vanua toka ni sotasota, tiko noqu tanoa levu, tiko noqu yani yaqona. Na siga ya, na gauna au sa cakava kina dua na vakatulewa, au lako yani vale, sa ratou moce tu na noqu veiluveni. Ia o ratou noqu itokani, ratou waraki au tu mai dua na neitou vanua ni veivakavaletaki. Dodonu meu a lako kina. Au sa yaco koso ga i vale. Dua na ka au cakava, taura noqu yani yaqona, biuta loma ni kava ni benu, noqu tanoa au kolotaka na tabarua i ra. Emeni. Siga sara ga keirau veitalatala tale ga kina. Haleluya. Baleta ni bula tiko dua na Turaga. Dua na ka qai kauta levu vei au na Kalou, na the desire. The desire of drinking kava. Dua na ka ya qai kauta levu vei au na Turaga. Baleta na ka au sega ni rawata. Au sa yalataka vakalevu vei watiqu. Na gauna kece ko na New Year resolution, au sa cegu mada na gunu yaqona. Sega mada ga ni dua na macawa, sa dau tekivu tale. Io, na siga ya na desire ga qai dreta levu vei au na Turaga. Au sega sara ga ni taleitaka me yaco mai nikua. Au dau sega ni dringi, au dau qiriqiri, qiri ukalele, au qiriqita kena veimataqali, au kila. Io, me yaco mai nikua, oti vakadua na kena kamikamica. Haleluya. Kena karua ni ka au via tukuni yalotaka nikua, ni da vakamuria toka vamatalalai eso na ka rau dau vakataunaka rau na veiliutaki. Haleluya. Da kaya au dau vasalataka tu neitou matavuvale. Ni au sa lako na siga Moniti me kedatou na lai live stream, se na veisiga Tabu mai na 10:30 to 11:30. Tovolea mo dreta mai kea dua na ka. Dua na ka rau vakavulica rau na veiliutaki, tovolea mo dreta. Me nomu, mo lai bulataka. Haleluya. Au dua na ka au dau bulataka tiko, sa tekivu tiko mai qo na kingdom economy. Haleluya. Na kena dau vunautaka tiko Radini Qase Levu me baleta na kingdom economy. Emeni. Na kena, o yau, meu tukuna mada, o yau vakoroi ena university me baleta na economics. Ya na noqu field. O yau kila na cava na economics. Io, na qai mai raica na veika dau vakataunaka o Radini Qase Levu qai veiduidui sara. Na imatai ni gauna au raica, vakabibi na gauna keda sa lako curuma mai qo, na gauna dredre keda lako curuma tiko qo. Emeni. Na ka kece me baleta na economics, iko sa cut down. Cut down. Na ka dau cakava o keimami na vulica mai na ka qo, iko qai remodel, iko reshuffle-taka na nomu ituvatuva. Io, na ka da qai mai vulica e loma qo, na gauna ni nomu leqa, qai taura tale, qai vukea tale kina e dua. Keirau qai vakatovolea. Emeni. E qai dina kina na ka e tukuna o Paula. Na gauna sa mai kilai Karisito kina, ka kecekece qo e dei ni manumanu. O keitou vakadinadinataka. Haleluya. Ena mataka ni siga vinaka nikua, au sa qai raica na ka mai vakavulici tiko e loma qo. E ka dina na wekaqu. Challenge-taka nomu bula. Siga vinaka nikua. Vakatovolea mada. Test-taka mada. Baleta na cakacaka ni economist, iko test na veigauna. Dua na model vou, test-taki. Dua na ka vou, test-taki. Me yacova na gauna sa lai cici vinaka kina ka. Me vaka ga na kena budget keda dabe kina ena siga vinaka edaidai. Budget ni matanitu. Vaka tu ya. Io, na da qai lako mai loma qo, e qai duidui vakalailai na wekaqu. Emeni. Baleta na economy cake ya ko tadola tu ga. Haleluya. Au na vakarau tukuna nikua na dua tale noqu wasewase ni tukuni yalo. Na cava qai cakava na Turaga na gauna keirau muria kina na economy ko dau vunautaka tiko Radini Qase Levu. Haleluya. Dua mada na imatai ni ka meu na cakava mada ga vakai au. Baleta au vulica mai qo na noqu gauna kece. Au vulica mai na secondary school, lai lade na university, au mani lai vakoroi sara kina na economics. Dua mada ga na ka mo vakavulica mada ga vei au, e au meu shut down taka laivi mada ga ya. Meu sa muria mada ga o ka qo. Baleta na cava? Tiko kina na blessing. Keitou vakadinadinataka. Na gauna keirau sa cakava kina ya. Okay, cegu mada qo. Dua na gauna sa vo sara tu ga i vale, vica sara ga na dola me keitou bula kina. Keitou vakavulagi tiko ni oti tiko na kena dola tale na COVID. Ratou ga gade na noqu nei, o ratou na vugoqu, ratou tiko yani qori vei au mai Lautoka. Sa qai caka na veisiko, keitou lai veisiko vei dua na italatala, e cegu mai nona cakacaka, voli kina so na iyaya, lai soli tale ga na sede. Dua tale ga na marama, e sa nona lewe ni vale e tao tu mai nodratou koro, keitou sa mani lai veisiko, sa tukuna vei Radini, qo na levu ni ilavo. Sa tukuna, sa volivoli mada ga yani, sa da practical taka mada ga na ka dau vunautaka tiko o Radini qase levu. Emeni. Caka na volivoli, sa qai vo sara ga, sa qai tukuna, vica e vo, vo sara ga qo. Okay, rua na vesu rourou, dua na tinika levu, voli mai kina. Da qai kila keda vakavulagi. Ira lako ni Suva ra kila, o, rau qori cakacaka vinaka. Me dua na ka vinaka me tiko loma ni kuro. Io, na Siga Tabu ya, rua na vesu rourou, dua na tinika levu me saqa me kedra na neitou vulagi. Sa kila ga na turaga, keirau sa veibilibili tu mada ga o cei me vakasaqara. Sa kila ga na turaga na ka sa cici tu na noqu vakasama na siga ya. Turaga, tu qo na noqu nei, ke o noqu na sega ni dua na ka. Tu qo ratou na wekai na watiqu. Cava ratou na tukuna? Na kila ga na turaga na ka e cici tu na noqu vakasama na siga. Emeni. Baleta gone ni o koya na Kalou yalodina. Ena loma ni vasaqa rourou oqo, sa cici mai o ratou na gone. Ta, cava qori? Rourou vatinika. Io, sega toka ni dau menu mai vale na rourou vatinika. Ratou pasi sara. Ratou mai taro, ratou pasi. A vatoga ya. Ena loma ni caka rourou oqo, rua na veisiko qai basika yani. Qo na Siga Tabu qo. Basika yani dua e liu, varau se bera tiko ni buta na rourou, sa basika yani dua. Dua na kuro chop suey vata kei na raisi. E rau veisau ga i matamata, au kina cala ga sa taro tale mai dua na vugoqu. Momo, dua tale sa duri tu matamata. Au nanuma de o talatala qase ga ko gole yani. Dua tale basika mai, dua na plastic saqa vata kei na kena ota. Emeni. Baleta ko Kalou yalodina. Kila ga na Kalou na sa teitei vaki sana qo, ko dau kaya tiko rua na veiliutaki. Kalou qai provide sana qo. Emeni. Na rua na ka au dau vakamuria toka vakamalua mai Lautoka. Me baleta na ka dau veivatonaki kina noda qase levu. Dua tale, ni o sa dau masu na gauna ni prayer vigil, kua ni dabe loma ni vale. E au ke mani mataka lailai na 3 se 4, au na duri tuba. Vakamuria tiko ga. Kena karua, na kena dau cicivi na seawall. Kevaka e dua beka na talatala qase mai Lautoka e kune tiko na seawall na veimataka, ko duri tu qo. Emeni. Ka lalai ga ya, au dau vakamuria tu, baleta au dau kaya tiko vei iratou i vale, ni o sa lako, ni o sa lai vakarogoci rau na veiliutaki, dreta mai so na ka. Kauta lesu mai mo mai bulataka tiko. Ya ga na ka au dau cakava, veimataka au cici sobu seawall. E dua noqu qaqa ni masu dau tu i kea. Turaga, na gauna ga ni raica kina na mata qo ena seawall qo, ni qai nanuma e tolu na prayer points. Matai ga nodratou bula veiliutaki, na kena karua na Waiyavi zone, kena katolu na noqu matavuvale. Ya na veigauna kece, na veigauna kece ga au tara kina na seawall, Turaga, ni qai nanuma na tolu na prayer points qo. Dau vatu ya, veimataka au ciciva tiko na seawall mai Lautoka. Emeni. Na nodrau veivakavuvuli ga rau na veiliutaki. Keitou qai raica kina na veivakarautaki ni Kalou. Matai ni ka. Gauna ni COVID, tasogo na bisinisi, dredre na itosotoso, qai vakaio tu mai na kabani vei iratou neitou na, me ratou na sauma na neitou rent. Keitou rent tu mai ra e 700 na dola. Au qai tukuna, sa dua na ka me sogosogo mai na veikabani kece, slack mai na vanua ni cakacaka, Kalou qai veivakarautaki me sauma na nodatou rent. Take over na Turaga. Ya na kena matai. Na kena karua, vei ko sa kaya oti tiko, vei keimami na cakacaka na vuku ni na kena tuvatuvakataki na veika me baleta na bisinisi. Qo dua toka na gauna dredre, baleta tiko i cake na risk, mo via dreta dua na, mo voli property se cava. Gauna qo. Baleta gauna qo, na viavia biu mai vaqo i liu na interest rates ko attractive toka nodra na baqe, qai dua na hook levu qai muri tiko mai, baleta ira via gain tale ga. Hallelujah. Ena gauna dredre qo, me baleta na ka lalai, keirau dau vakacakava toka, vakamuri toka nodrau bula na veika rau dau vatonaka rau na veiliutaki. Ena macawa sa oti, voli kina dua na property mai Lautoka. Hallelujah. Baleta na Kalou qo ke Kalou yalodina. Kila, ni da vakamuria tiko vamalua so na ka rau vatonaka tiko mai rau na veiliutaki, keda ra kila na kena vinaka. Amen. Challenge taka dua na bula nikua. Ke beka New Methodist, se sega ni New Methodist, challenge taka nomu bula. Kevaka se dau vakarorogo mai, Siga Tabu, kua ni calata. 8 ki na 9, 9 mani 10 ki mani 11, tune in mai. Keda na vakavulici kina, dreta na ka me nomu, bless taki iko, bless taki nomu matavuvale. Cakacaka wase 16, na tikina e 30 ga kei na tikina e 31. Vaka tiko na kena rogo, na gauna sa kureitaki kina na valeniveivesu, ko rau lagasere tiko kina o Paula vata kei Sailasa. Sa qai duri mai na taukei ni valeniveivesu me sa musuka na domona, sa qai tarovi koya o Paula. Dua na ka qai cakava o koya, koya qai taro. Kemudrau na turaga, na cava mada meu cakava meu rawata kina na bula? Na wekaqu, na mataka ni siga nikua, ka 31 ni tikina. Vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito, bula kina o iko, bula tale kina nomu matavuvale. Vakalesuya me nona na rokovi, na dokai, na vosa vinakataki, me nona tiko ga na mataka ni siga vinaka nikua. Vakasausau mada ga vua na Turaga na siga levu nikua, kaya na Aisea wase 1 tikina e 19. Kevaka dou sa vakadinata ka vakarorogo, dou na kania na veta ni vuata. Rogoci tiko na tukuni yalo nikua, bula ga ni talairawarawa. O koya e apply taka ga, emeni, e? Na economy vakalomalagi, na ka eda vakavulici kina. Baleta dua na lotu levu nikua. Emeni. Vakarau da vakatuberi tale na vosa ni Kalou. Na cava mada ko apply-taka tiko? Na cava mada ko cakava tiko? Baleta na gauna ni leqa vaqo, cakava sara ga na ka e vunautaki tiko. Baleta na dua na yasana ena tadolava na Kalou na katuba, e saumi na rede, vakarautaki na property, kakana e vakarautaki. Baleta na Kalou, ni ko vakamaduataka, ena sega vakamadua ni vakamaduataki iko. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Lululu vei koya toka e yasamu, isa matau, qai tukuna vua, laurai matamu na wari. Emeni. Duri sara vata kei au, ni da duri tiko bera ni leqa na sere. Au kidavaka tale vakadua na lumuti ni Kalou na qase levu. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Siga levu nikua, kidavaki tiko na nona bula ena vuvale, na yaca talei, Gone Turaga o Jisu Karisito. Dua vei keda na italatala ni sere, ni vakarau rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Bible study vei keda na tamata qaqa ni Turaga.